Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la thu sim ding leh genkhawm dingin hun pha phat pha lei pia la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka thu hung zil ding ka hi ua, keima a gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte bep cha la chate'n he leu ti la doite bep cha ka gendawk a, a ngaitha mipite haw'n la thu nangma'n la doisak bang tak ah hethiam ah lungmuanna, kipâkna, thamuanna nei thei dingin nang in la thu in ei malsawm dingin la malsawmna ka don uh ahi. Ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n ei holimpi in ti'n la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Korinth lekhathot pakhatna bung 15. Korinth lekhathot pakhatna bung 15, châng 51 ah kipat in 55 tiang sim ding kisai ding. Christian Fellowship Church eihaw hi tileng, kei chu a masapen chu ka hi pua hile, Pathian jal in hun sawtpi kithuakhawm tau a, thilte haw chia dan, thilte haw i bawl danteu haw hi hesuak lo leng le bangzat zat hem ka he ta. Chuleh khenkhatte haw'n le ka thugente haw hi, ka gen dante haw ahiloleh ka chiapi dante haw hi la het ma ma tâk ding uh ka gingcha, lungdam um ka sa. Pathian in i mateu ei pui to zel intin, bangchan bang gual in i sêmkhawm diam, Pathian in pha ei sak chan chan um khawm ding, ahiloleh zia i um khawm zing lai ei lâk to nuam, ei lâk to man tâk le khawk lo ding ti hi ka ngaituana ahi. Nang un bang gual tiang in ngaituana la nei diam ka he pua, zia chu keima lungthim ah um, keima ngaituana um ka vak gen daw ahi. Tuni tâk ah hin Bible châng i vak sim ding uh ka doi chu Korinth thot khatna bung 15, châng 51 ah kipat in 55 tiang hi sim hitin uh. I thupi ding uh ka hung têl chu ahileh, thawkitna chi ni ka ti, zia chu tuni tâk ah i gen dingin ka hung têl a. Korinth thot khatna bung 15, châng 51 ah kipat in 55 tiang a ging in vak sim khawm hitiu. A 50 pat in sim hitiu ve. Korinth lekhathot pakhatna bung 15, châng 51 ah kipat ah hin 55 tiang a ging in vak sim hitiu. Sim hitiu le. Ngai khat hung gen thak ka. Châng 50 kipat in 55 tiang ka ti guat leh 51 ka ti kha sek a bang a, i confuse khau kei gen khial ahi. 50 kipat in 55 sim hitiu le. Suapite haw, taksa leh thisan hin Pathian gam lua thei pua'n tin, a muat thei hinle a muat theilo chu lua thei pua'n a. Ngai un, thuguk hun hil ding ka hi, i leng un thi khel puai tiu. Ahin pengkul chu a hung git phat leh, mitphet kâl sung bep ah thakhat ah i leng un sukdanglam in um chiat ding i hiu. Pengkul chu hung gi ding ahi ngal a, ziaphat chuleh mithisate chu a mangthai thei talo ding ah kaithaw hintiu in, eihaw le sukdanglam in um chiat tai tiu. Zia taksa muat thei hin muat theilona chang intin, zia taksa thi thei hin thi theilona chang ta'n a. Tichun, zia taksa muat thei hin muat theilona a chan a, zia taksa thi thei hin thi theilona a chan phat leh, thina chu zawna'n a val zo tai. Aw thina, la zawna khoi ah a um tam? Aw thina, la gu chu khoi ah a um tam? ti thu kizik hi guitung ta'n a. I Bible châng sim thâknau chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla. Bible hi a la sim le chun uh, ti leng chu gen khial ing ka tin. Bible i simnau ah hin thawkitna thu hi ngaisak diak in a la nei le hin uh chu i het ma ma ding uh ka ginchâk chu, thawkitna kiti hi Bible in vêl tam thim tak mai hi a kizik a. Zia thawkitna vêl tam thim tak mai kizikte lak ah chun mimal thawkitna, mithisa a thawkitnate haw bang le mu dingin a um ahi. Thawkitna kiti hi vêl tam tak mai zik in a um a, mu ngei ngei ding la hiu ahi. Thuthung lui lai in le a la um a, thuthung thak in le a la um ahi ti kha i het uh ahi. Ahinla Bible in ei zilsak nuam pen, tuni tâk ah i gendaw nuam pen, i Lalpa Jesu Khrista thawkitna ni ahi ziak ah i gendaw nuam pen, i doi pen uh chu bang ahi dem i ti leh, thawkitna chi ni. Zia chu ei gen chian nuam a, zia chu i het ua, zia chu i lungmuanpi ua. A khoi zawk ah chu pang ding ka hem ti i kihet chian u. A dik lo zaw ahileh a dik ding ah i kisiam u, a dik a thokit dingte hi chun lungmuanna, thamuanna i nei ding uh chu Bible in ei doisak pen, ei zilsak nuam pen chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thawkitna chi ni in Bible in a la gen a. Ziate chu bang leh bang ahi diam i ti ahileh, thawkitna masa i ti diam ahiloleh thawkitna khat zawk chu vangam tung dingte thawkitna leh, a panina chu gawtmun chia dingte thawkitna hi ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Tuni tâk ah hin vangam chia dingte thawkitna vak gen masa hitin. Vangam chia dingte thawkitna hi chi thum in a gen thei a, i Bible in chi thum in ei gen piak a. Thumvei um ding ahi ti ei hil a. Zia thumvei um ding lak ah chun khatvei a la um zo ta ahi. Zia chu i hetthiamna ding ua chun, lo bawl mite thaichi lâk khawm dan ah hin gen le hin hetthiam thei ma ma ziang dingin ka taksang a. Zia chun vak gen le hin ka nuam a. Lo bawl mite'n thaichi a ching ua a lâk khawm tak ua leh bang gual in a la khawm em i ti ahileh, ga masa i ti ua, thaithak le i ti sek ua maw, ga masa a kiti. Zia ga masa chu thawkitna a masa pen, gingtu vangam tung dingte thawkitna masa chu ga masa tawh tekhin in a la um a. I Lalpa Jesu Khrista ga masa ahina i Bible in mun tampi in a la kizik a. Zia ga masa chu a thawkitna, i Lalpa Jesu Khrista thawkitna, tuni Easter Sunday i matnau ah hin i Lalpa Jesu Khrista thân a pat a thawkit ni khan a la guitung ta ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak sim i ti e. Bung 27na, châng 50 kipat 53 tiang ken vak sim ing ka. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 27, châng 50 kipat a 53 ken hung sim ing ka. Jesu chu aw ngai tak in a hung kiko kit a, a thagau a tha tai. Zia lai tak ah chun temple sung ah puanzâk chu a chung lam ah kipat in a nuai lam tiang in a hung kithêk tha suk a, li'n a kiling a, suangpite a hung puakzâk tau a. Chuleh thante chu a hung kihong a, mithiangtho tamtak a lei musate taksa chu a hung tho kit tau a. Jesu a thawkit nung ah chun a thanteu ah kipat hung pawtdok in khawpi thiangtho ah chun mi tamtakte kiang in a va kilâk tau a. Ka doina pen chu châng 52na a tawpna lamkai B part kha ahi. Mithiangtho tamtakte a lei musate taksa chu a tho kit tau a, a ti. I Lalpa Jesu Khrista a thawkit ah khan, thuthung lui hun lai ah gingtu piangthak taksa la thisate haw kha a tho kit tau hi ti zia tak in kichian tak mai ei gen piak ahi. Zia chu ga masa, thawkitna mapuipa ga masa Jesu Khrista ahina a kigenna khan, ga masa chun thuthung lui ah gingtu vangam kai dingte haw chu a la tho khawm tau ahi. I Lalpa Jesu Khrista tawh a la tho khawm tau ahi ti a mu thei ahi. A leh gingtu Khristian piangthak cha vangam kai dingte thawkitna a panina chu bangtin i gen diam a ti leh, a masa chu thaithak ga masa ahileh a panina chu pawltâk hun ah, a lom ah lâkkhawm hun ti ti ma. Bupal chingte'n bupal chu a la masa ua, a zaw leh bupi a chin uh chu a pun in ma, a hung la khawm sek ua. Ahiloleh thaichi chingte'n le a ga tampi a hung um hun ah chun a pun deu ah a lâkkhawm hun a um sek ahi kha. Zia chu pawltâk hun ti in gen in a la um sek a. Zia chu bangtik leh ahi diam i ti ahileh, rapture phat tak leh hi ding ahi. Khrista sûm lak ah hung kilâk kit phat tak leh zia pawltâk chu um ding. Gingtu Khristian piangthak chate, i Lalpa Jesu Khrista a thawkit ni a thuthung lui ah mithiangthote thokitte hi talo a, zia nung ah kipat ah kha, zia hun ah kipat ah kha Khristian piangthak cha, taksa thi tate haw zosia chu zia pawl tak hun ah chun, rapture hun ah chun lâk to ah um ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hun tak hileh, dan le le gen ding i hi, hile le i het ding ka doi chu, zia hun tak hileh Khristian piangthak chate haw kha, a thi tasate bep kha thokit pua'n tin uh. A dam ah umna lai, a thi nailo, piangthak cha thi nailo, rapture in a huam khâk taksa thina tuak nailo um le le, amaute chule, ma, zia hun chu ei u le chang kha mai thei i hiu, i vang u phat leh chang ding i hiu. Kei kinêm ka hi. Taksa thina ka tuak masang ah rapture tung ding ah kinêm ka hi, ngâkla ma ma ka hi. Zia chu i chan tâk ua hile le, sukdanglam ah um ah pawl tak ah chun, thawkitna a thisa, taksa thi tate bep kha hilo in, piangthak cha hingna laite haw zosia kha le sângdanglam ah um in lâk to ah um ding i hiu ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Dan ah i Bible châng simnau khan a gen a, I leng un i mukhel puai tiu, a ti kha maw. Ngai un, thuguk hun hil ding ka hi, i leng un thikhel puai tiu, a ti chu. Châng 51na i simnau khan, châng 50na khan a gen chu, Suapite haw, taksa leh thisan hin Pathian gam lua thei pua'n tin, a muat thei hin a muat theilo chu lua thei pua'n a, a ti chu. Zia taksa hi tawh van khawpi lua ziang theilo ding i hi dan a gen chian a. Rapture tiang ah damna lai i hi khâk ahi chun, sukdanglam ah um ding i hiu ahi. A muat thei talo ding ah sângdanglam ah um ding i hiu ahi ti ei gen chian ma ma zing ahi. A kichian sêmna dingin Bible châng dang le vak simna lai hitin. Thessalonikate thotkhatna bung 4na ah hin hitin a kizik a. Chomcha ka doi hile le sau deu hung sim ing ke e. Thessalonikate thotkhatna bung 4na châng 13 pat in 18 chan se hung sim ing ka. Himaleh suapite haw, kinepna him neilo mite gual ah la lungkham lona ding un, ipmute umdan la hetlo uh ka doi puau hi. Jesu a thi hen a thokit tai ti i taksan ua chun, zia gual ma chun Jesu ah ipmu tate chu Pathian in ama tawh kiton in hun pui ngei in a. Zia hi Lalpa thu'n ka hil la hiu. Eihaw Lalpa hung tiang ah hing ah um zingte'n ipmusate chu makhel puai tiu ti hi. Lalpa ngei chu thupiak kiko thawm tawh, vansawlchâk chungnung pen kona tawh, Pathian pengkul gi tawh van ah kipat hung ding ahi ngal a. Chuleh Khrista ging ah thi tate kha tho masa'n tiu in, zia zaw chuleh eihaw hing ah umte hi vanlaizawl ah khin Lalpa tuak dingin amau tawh kigual in sûm chung ah lâkto in um hitiu in, tichun kumtuang in Lalpa kiang ah um ta hitiu. Ziaziakchun zia thute hin kithamuantua chiat un, ei ti ahi. Pawl ta, rapture nikhua tak leh a pun ah kochuam piangthak chate haw zosia kha lâkto ah um ding ahi dan. A thi tasate haw kha le a muat theilo ding ah thokit ding. A damna lai eihaw gual ah hing zingna laite haw le sukdanglam ah um ding i hiu ti i Bible chun kichian tak mai in ei gen piak ahi. Zia chu i chan ding uh ahi, than um ma ma zing ahi. Pawl ta i ti kha zia chu ahi. A pathumna dingin, gingtu Khristian piangthak chate thawkitna chu pathum a gen thei ahi ti ka gen zo ta. A pakhatna chu ga masa ahi, a panina chu pawl ta hun ahi, a pathumna etsakna i gen ding chu a lep. Bu lep zut a chia kha ngai i um diam ka he puai. Kei chu ka chia kha ngai a. Kei sâng ah kum tawm zaw phai ah umte haw chu bu lep zut chia kha um lo mai thei. Ahi'nla khenkhat chu chia kha le chia kha mai thei, tuilo i kiang vel ah um ahi ziakin. Tuilo ah bu late'n a lâk chai kei nung u, khet le khet chai kei nung u, a âtnau ah a hingna lai a ât lo uh hung tâk da, lâk thei ta hile le, a lo neite'n va hawlkhawm kham le sak tâk lo haw ma, bu lep zut in a kikuan sek a, kizut khawm in, kikang in, kisuan, A min ding ah le Sangpêk bang le kiti. A min chu he kha i um diam ka he puai, pate haw'n le he kha tho ding ka gingcha, Sangpêk a kiti. A kisu, a vai a kisu thiang a, a bu pen kha kisu pêk intin kine sek ahi. Hi chu bu lep, a lep lâk khawmna ka genna ahi. A lep, zia lâk khawmna hun chu bangtik leh um ding ahi diam i ti leh, gingtu Khristian piangthak tasate haw zosia rapture nikhua lâk to hita, kuate maw zia lep a lâk to di chu i ti kha mai thei. Zia chu kuate ahi diam i ti leh, kum 7 sukgentheina hun sung ah 144,000 Juda mite rapture ah lâk to um ding ahiu ahi. Kum 7 sukgentheina a tawp tak khu leh amau hi lâk to ah um ding ahiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. A mi ding le a kigen ta, a mi ding ka ti chu, kuate lâk to um ding hem ti le kigen ta. Nang leh kei i hileh chu rapture nikhua khan lâk in um tai tin, zia ni a nutsia kha kha ka um ahi chun a lep lak ah chu pang thei talo ding i hiu ahi. Zia a lep lâk to ah um ding hi Juda nam hi khel khel ding. Zia nam ah chu, zia namte lak ah chu kuate nam ah chu bangzat ding a hem ti le Thupuan ah hi pha tak cha kizik hi ta. Ziak ah chu nang leh kei â ding ah chance um talo. Thupuan bung 7na hi sim leu chin ma, Pathian in a lâk khawm dingte, kua nam ah pat bangzat zat, Juda nam ah pat bangzat, Reuben ah pat nam bangzat, Gad nam ah pat, Asher nam ah pat, Naphtali nam ah pat, Manasseh nam ah pat, Simeon nam ah pat, Levi nam ah pat, Isakar nam ah pat, Zebulun nam ah pat, Joseph nam ah pat, Benjamin nam ah pat bangzat zat a lâk to ding hem ti kigen ta hi. Ziate hi ahi, sukgentheina a kichai nung ah lâk to ah um dingte chu. Hi chu i Bible in ei gen piak a. Thupuan bung 20na ah chun a kizik a, vak sim nalai ing ka. Thupuan bung 20na châng 4 kipat châng 6 tiang chun a kizik a. Chun lalchutpha leh a chung kichute chu ka mu'n, a kiang un vaihawmna piak ahi'n, a khut ua a hem, a chal ua a hem, a teptena ding ah nuamlote, a la nuamlote, sahang le ho nuamlo a, a lim le ho nuamlo a, Pathian thu leh Jesu hetpina ziak ah a ngawng uh tan ah a la umte thagau chule ka mu'n, amau chu Khrista tawh um khawm in vai a hawm khawm un. Mithi dangte ahiu leh kum 1000 a tin masia thokit ta di pua'n au. Zia chu thawkitna masa chu ahi. Thawkitna masa pangte chu a thiangtho un, a hamphau hi. Amau chung in thi nina chun thu nei ta pua'n tin, ahi'n Pathian leh Khrista thiampute hin, hin tiu in amau tawh kum 1000 vaihawm khawm ta'n au, a ti. Zia thawkitna masa a pangte a ti chu, dan a ka gen kha, thawkitna chi ni ahi, thawkitna masa chu gingtu piangthakte thawkitna ahi ka ti kha ahi. Gingtu piangthakte thawkitna chu thum vei um leh le, a leng ah chun thawkitna masa het a um ahi ti kha i confuse lo ding, i hetbuai lo ding ahi. Khristian tamtak zia hebuai um ahi ziakin, ei un vang zia chu i hetbuai lo ding uh ahi. Gingtute thawkitna ga masa, pawl tâk, a lep ti in i gen u, thum vei set um ding ahi, khat chia zo ta hi nalai. Pani um nalaite i gen u, hilele thum vei set um dingin gen leng le, zia thawkitna masa kiti chu gingtu vangam kai dingte thawkitna kha ahi ti a gennopna ahi. Zia tak ah i simnau ah Thupuan bung 20na i simna, thawkitna masa pangte chu a hamphau, a thiangtho un a ti hi piangthak chate genna ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Zia chu thawkitna masa ah chang dite, um dite umdan, i chan ding dan uh bangtik hun leh bang gual ah um ding hi vem ti a genna i mu theina chu ahi. Zia vangam chia dingte, vangam tung dingte hi chi ni in um ding i hiu ahi. Nalai lai an maw, het hak hileh kilawm. Chi ni ah um nalai ding i hiu ahi. Bang gual ahi de i ti ahileh, vangam chia dingte dan a khan ka gen ta, a hing nalai le um ding, a thisa thokit le um ding i ti kha ahi. Chi ni a um ding ahi ka tina kha maw. Dan a i Bible châng simnau Korinth hotkhatna bung 15 châng 53na khan a gen chian ma ma ziang a. Zia taksa muat thei hin muat theilona chang intin, zia taksa thi thei hin thi theilona chang ta'n a, a ti kha. Zia châng 53na ah a gen hi, muat thei hin taksa maw, muat thei hin a ti hi, taksa a la damna laite hin muat theilona chang ding i hiu ti a gen a. Chuleh a nuai a gen zomna khan, zia taksa thi thei hin thi theilona chang ta'n a, a ti kha maw. A thi thei pen in thi theilona chang ding. A masa zaw kha hung gen thak ing ka. Zia taksa muat thei hin muat theilona chang intin, taksa thi ta, kivui mang ta, leivui ah muat mang gam tate kha muat theilo ding ah kaithaw um ding ahi nau a gen chian a. Zia taksa thi thei hin thi theilona chang ta'n a, a thi thei pa hin rapture nikhua tak leh thi theilona chang ah sângdang lam ah um ding ka hi ti a gen ahi. Zia chu vangam chia dingte chi ni ah um ahi dan i vak gen chu zia chu hi kit ahi. I Bible in ei genpiakna zia chu ahi. Thokitna nikhua phat tak leh a thisa thokitte leh a hingna laite la ding chu a um ahi. I Bible châng simnau khan ei genpiak a, châng 55na khan a la gen a. Châng 55na hin, Aw thina, la zawna khoi a um tam? Aw thina, la gu chu khoi a um tam? ti thu kizik hi koi tung ta'n a, a ti. Zia hi i Bible u tu kile dan ahi. I Bible masa zawk uh kha sim leu chun, Aw thina, la gu khoi a um tam? Aw thân, la zawna khoi a um tam? a kiti sese a. Zia chun a kichian ka sa zaw. Zia kha chu ka hung gen kit ahi. I Bible masa zawk ah chu kichian zaw deu in ka mu. Rapture nikhua phat tak leh, Aw thina, la gu khoi a um tam? ti hi gingtu piangthak, taksa thina tuak man lote kiko aw ding chu, Aw thina, la gu khoi a um tam? Thina cho ding iu chu, thi thei talo ding ah sângdang lam ah um ta ding i hi ziak uh chu, Aw thina, la gu khoi a um tam? ti thina cho ding i hiu ahi. Zia bep chu hilo in, a ban ah chun, Aw thân, la zawna kha khoi a um tam? a kiti. Zia chu thân a pat a hung tho kit ta, gingtu piangthak chate haw khan thân a zawnau kha kikopi ding ahiu ahi. Aw thân, la zawna khoi a um tam? Thân in a tuk tan zaw lo, thân in a tuk tan theilo hi ding i hiu ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Zia hi thân a um, lungmuan um ma ma in ka he ahi. Vangam chia dingte thawkitna i vak gen masa. Zia tawh kisai ahi dotna khat um kit sek chu châng 35na hi ahi sek a. Korinth lekhathot pakhatna bung 15 châng 35na hi a Bible in le dotna um a, mite'n le dotna a bawl sek u. Zia dotna chu bang a hem i ti leh, mi khenkhat chun, mithi bangti thawkit ding ahiu em? Bang gual taksa tawh hung ding ahiu em? ti ding la hiu in, a ti. Hi chu dotna um a, ei u le a dong nuam i um e. Mithisate chu bangti hung thawkit di? Mithite bang gual taksa hung thokit ding ahiu em? ti hi dotna bawl um mai thei. Ka he puai. Lei dot nuam u leh answer chu ka he puai. Helo ka hi ziakin helo ka hi mai hi. Ahinla i Bible in ei la genpiak um ahi. Paul in gingtute thawkitna taksa ding chu chi thum in ei la genpiak ahi. Bang gual in ei genpiak em i ti ahileh, i Bible châng simnau Korinth lekhathot pakhatna bung 15 ma ma hin ei genpiak ahi. Botany, from botany, thing leh lote haw, saitute haw, suttute haw kipat ah chun, a genna chun seed time and harvest i ti diam maw? A Bible châng vak sim le hin, Korinth lekhathot pakhatna ma ma, châng 37 a kipat ah 38 khan khat a gen a, vak sim ing ka. La tu chule gehuchang hin thaichi dang hitaleh a taksa ding tawh la tu khawm pua'n, a mu bep cha la tu in. Himaleh a chi umdan chiat ua chun Pathian in a ti dan dan in a taksa ding chu a hun pia, a ti chu. Zia a gen nuam khat chu i het ding uh doi um chu, gingtu piangthak chate haw, i pianthakna ding ah chun bangma i bawl thei um pua, i hi thei um kei lo ahi. Pathian hepina taksanna hukdamna chang hiu ti i he chiat ua i gen leh i gen mun tau a. Himaleh i pianthak zaw nung ua khawvel ah i taksa i hin uh hi bang ding ah hing i hi vem i ti leh, kumtuang lopina chang ding ah umte i hi ziak un, zia khawvel ah i nasep uh Pathian in tepte tâk a sak, Pathian in kipâkpi tâk a sakte haw tepte ah, zia i thilbawl dungzui ua chu kipâkman ei la pe ding ahi ziakin, tunin nang kipâkman tawh, nang a tawh kei a hi kibang lo ding ahi. Ziaziak ah chun thawkit ni tak chuleh Pathian in bang gual taksa in ei thawsak diam, kibang chet lo mai thei ma. A lopina i chan kha, van thupina chang ding kumtuang hinna nei chu kibang in a, hilele, hilele i ti tak leh a bailam pen ding ah chun haiga chiat chiat le, haiga sâng in le haiga tak tak nai pua, zawngta i nêk khawk lai tak uh ahi, zawngta'n gen le hin, zawngta kung khat ah le a pai sau deu, a pai chom deu, a pai a lung in a nêk deu ti lem thei kha la maw. Zawngta chu hi tho e. Zia gual deu ah chun piangthak chate haw hile Pathian in i thawkit ni tak ua leh bang gual in ei koi diam ti chu aman a he, en he puai, aman he ahi. A dang kit a genna chun biology lam tawh kisai in a hung gen kit a, taksa lam suitute, mihing taksa, gancha taksate haw suitute kipat in a hung gen to a, châng 39na khan a gen chian kit a. Taksa phe zosia hi a kibang pua'n, mihing taksa phe hi a chuam a, sanga a leh vacha ate le a chuam kit hi. Taksa phe chiat mihing a a chuam a, sanga a a chuam a, vachate a a chuam ahi, a ti chu. Taksa phe chiat chu hile le a chuam chuam a um ahi. Kumtuang hinna nei chiat, vangam kai chiat hita le le, a chuam chuam Pathian in a bawl thei tham ahi. Tuni i mêl u le kibang chet a um pua hila. I niam dan, i sâng dan le kibang chet pua chu la. I nêk ut, i du, i doite haw le kibang chet a um pua chu la. Vangam kai dingte haw chu Pathian in bang gual in ei siam diam? I khawvel hun mat uh dâkkâr 24 a kibang tho ila. Hilele i mat dan uh kibang lo ahi. Zia gual ah chun kumtuang hinna chang ah vangam chang chiat ding chu i hiu. Hilele Pathian in bang gual in, bang gual taksa tawh, bang gual ah um dingin ei thawkitsak diam, ei siam danglam diam ti chu i he pua. Hetthei um sun chu lopi tak ei thawkitna ding ua chun, lei chung ei dam sung ua hin Pathian doi lam ah hapi a kimat chu a poimaw ahi. Lopi taksa i chan theina dingin. A tawpna ka ti chu, Paul in chi thum ah a la genna ah, a thumna a gen chu bangte'n a tekhin kit em i ti leh, astronomy, chunglam suitute haw thil sui dan ah khun a gen kit a. Nisa, tha leh âksite haw a kibat lo dan, a vak dan uh le chuam chuam ahi dan. Zia bep chu lo, nisa, tha leh âksi bep gen lo, âksite ziang nangawn le kibang vek lo, a vak dan uh kibang vek lo ahi dan a la gen to nalai ahi. Korinth lekhathot pakhatna bung 15, châng 40 kipat ah 44 tiang kha i sim ahileh, kichian tak mai in a gen ahi. 40 a kipat ah 44 hung sim kit ding ka e, i sim leh kichian a. Van taksa leh lei taksate le a um hi; himaleh van taksa lopina tawh lei taksa lopina chu a chuam chuam ahi. Nisa lopina chu chi khat ahi'n, thapi lopina chu chi khat, âksite lopina chule chi khat ahi. Âksi pakhat leh âksi dang chule a lopinau a kibang puai. Mithi thawkitna le zia gual chu ahi. A kitu chu a mangthai thei in, a kikaitho chu vang a mangthai kit thei puai. Tawm tak ah tu in a um a, lopi tak ah kaithaw in a um hi. Hâtlo tak ah tu in a um a, thilhithei tak ah kaithaw in a um hi. Mihing pianken taksa ah tu in a um a, thagau lam taksa in kaithaw in a um hi. Mihing pianken taksa a um leh thagau lam taksa le a um hi. Zia chu gingtu piangthak chate thokit taksa ding chu zia gual chun Paul in ei la genpiak ahi. Tuni'n i gen taksa gual ah chun, kumtuang lopina i chan theina ding ah chun theitawp sua pan i lâk ua, lopi tak mai Pathian in ei kaitho i hi ding chu i tup ding uh ahi. Zia ding ah chu i kitil hat ding un i Bible in Thessalonika zik khan ei la genpiak ahi. A tawpna dingin thawkitna a chi nina. Thawkitna chi nina chu dan a khan ka gen zo ta, bang i ti vem i ti ahileh, gawtmun chia dingte thawkitna. Gawtmun chia dingte thawkitna ahi. Lo bu lâkna chun tekhin ding hile hin, bulem tawh tekhin thei ahiu ahi. Bu la khawm tak leh a thei chan in bulem chu nutsia a gua ahi, bu la khawmte'n. Ate chun mawk ât khawm khawm leu le a lo neipa diktak chun chu ât khawm ding kha a doi puai. Nutsia thei chan nutsia a gua ahi. Zia bep chu hilo in hâlthâk ding bang a nuam sek ahi, ti kha i hetmil lo ding ahi. Amau hi piangthak lo, a thisate le a damna laite le kum sâng lenggam kichai phat leh tho kit intin uh, kumtuang gehen meidil ah gawt ah um ding ahiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. A leh tuni piangthak hilo, vangam tung lo ding a thi tate chu khoi um maw ti dotna um kit nalai. Zia chu amau chu kumtuang meidil hi nailo lah gawtmun in gawt in a um uh ahi ti i Lalpa Jesu'n mihausapa tawh Lazar chanchin a genna khun mu thei dingin a um ahi. Tuni, zia chu i gen ahileh, a leh piangthak tasate, tuni a i Lalpa Jesu Khrista tawh thuthung lui ah tho kit tate kha khoi um maw i ti ahileh, buai um lo, vangam ah ei la umsan nailo ahiu. Paradis ah Abraham âng sung ti he a le het a um in ei ngak uh ahi. Amau chun vangam ei la lutsan diak lo ding ahiu ahi. Ei un le rapture nikhua tak leh a thisate'n nusia puai tin, a thisate'n le eihaw hing ah dam a um nalaite haw chu ei taisan diak lo ding ahiu ahi. Tuni'n thawkitna nunung, piangthak lote, ginglote, gawtmun tung dingte, tuni'n a thagau, a thi tasate haw chu a thagau gawtmun in gawt in a um ahi. Ahinla zia chu kumtuang meidil hi nailo ahi. Amau hi kum sâng lenggam a kichai phat leh, kum sagi sukgenthei kichai phat leh kum sâng lenggam um intin, zia kum sâng lenggam ah chun i Lalpa Jesu'n tiang in lalchutpha kipat in vaihawm ta'n tin, rapture a lâk to a um gingtu piangthak chate haw zosia tawh vaihawm khawm ding. Zia tak chuleh sakeibakneite'n le bupawl ne ta'n tin, gulgu neite haw tawh naupangte haw kihel ta'n tin uh a ti kha, zia hun chu um intin, zia kum sâng lenggam chu a kichai phat phat leh piangthak lote haw, thuthung lui ah kipat ah thuthung thak ah kum sagi sukgenthei sung, kum sâng lenggam sung ah umte haw zosia, a thite haw zosia tho intin uh, a thilo vangam tung zo lo dingte haw zosia le sukdanglam ah um in, a thi thei talo ding ah sukdanglam ah um in, gawtmun ah gawt ah um ding ahiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia gual tawhbang chu thawkitna thu tawh kisai ah um ahi ziakin, nang leh kei i hamphatna, i vangphatna i het u, zia thu ah hi i buai lo u, eimau leh eimau i kitilkha u, eimau leh eimau i kithamuan u, Pathian nasepna theitawp sua i pan ding uh chu Pathian in a doi pen ahi. Tu tak ah chun thawkitna thu tawh kisai hi doctrine khenkhatte haw'n le dotna tamtak mai nei leh Khristian gingtu kiti tamtak maite subuai thei ahi ziak un, zia chu i buai lo diu ka doi ziakin thawkitna chi ni ka hung gen a. Ka gen tâksa gual ah chun thawkitna chi ni bep um thei di. Thuthung thak ah le, thuthung lui ah le, zia kha le kaithaw in a um a, Jesu a thi a khan le, a thawkit a khan le thokit a um u. Thuthung thak ah le Lazar kha le kaithaw in a um a, ti mithi a thokit kha gen ding tampi min hin nei in, chi ni ahi thei puai, tampi um hi ti a gen kha thei. Bangzat zia gual chun gen leu le, Thawkitna hi Bible in a gen nuam chu chi ni bep ahi. Gingtute vangam chia dingte thawkitna tawh, gawtmun chia dingte thawkitna hi mai ahi. Thawkitna masa i ti diam ah, tu a i gen vangam chia dingte thawkitna chu thum vei um ding ahi dan i gen a, a masa zawk a um zo ta. Easter Sunday i matnau khan ma, i mat niu a hin a la tung zo ta. A ni veina chu rapture nikhua leh pawltâk, ga masa pawltâk, thum veina chu a lep, a lep hile le butak ahi ma. Zia kha lâkkhawmna kha um ding, kum 7 sukgentheina hun sung ah Judate hi Pathian in a namtêl ahi ua, hung gen chian deu nalai ing ka, a namtêl ahi ua. Hile le Pathian thu a la mat tâk lo ziak ua, thu la mat leh malsawm ing ka tin, thu la mat lo leh gawt ding ka hi a ti kha, thu a la mat tâk lo ziak ua gam zosia the chek ah um tate kha, chanchinpha chu Gentilete kiang ah hung tung ah, pawltâk ah lâkkhawm ding ah chun Gentilete hung pang zaw ta hi. Amau chu a lep a hung hi ta ahi. Kum 7 sukgenthei hun sung ah 144,000te kha a lep, lâkkhawmna, vangam chia dingte lâktona a thum veina, a pathumna, a tawpna ding chu amau chu hung hi ding ahiu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia ni tak chuleh lâkto i um tak leh bang gual ah um ding i hi vem ti i gen a. I Bible in ei gen dan, Paul in ei hil dan, botanyte, biologyte, astronomyte sut dan in ei sut piak a. Ziate haw zosia kha en veng veng leu chin, Christian gingtu piangthakte haw zosia reward, kipakman ei la kipe ding ahi. Christian fellowshipte a pun ah piak hilo ding ahi. Tu'hin Christian fellowshipte'n hung kilâk ta he aw ti maw, rapture ah, vangam ah prize a kihawm phat tak leh Christian fellowshipte'n hung kilâk ta he aw ti chairman pa hem, upa pua hem, kua hem khat va chia va lâk ding ah um lo ding ahi. I mimal mal u kipakman piak ah um ding i hiu ahi. Zia i mimal mal u piak ah um ding chu i kilawkhawm theina um sun chu i kipunkhawm uh hi hi zaw ahi. I kipawlkhawm uh, Pathian min a i kipawlkhawm uh, a pâkna late i sakkhawm uh, a thute i zilkhawm uh, Pathian na i sepkhawm uh hin i mimal mal u â ding ah chun i kilaw thei uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun hapan in pang hitiu. Hapan in pang hitiu. Thawkitna masa a pangte a hampha a ti kha, pang dingte i hi ziak un hapan hitiu. Ahinla khat le ni to hethiam lo a, a masa pang kha lo ding i um khâk uh ahi chun suapite, kihawldaw, kietchian hun ma ma hi. Chuleh, thawkitna a chi nina, gawtmun chia dingte, vangam tung lo dingte thawkitna ahi. Amau chu thuthung lui a kipat in a masa zaw um theilo in, a leng un kum sâng lenggam kichai tak leh gawtmun ah sawl ah um ding ahiu ahi. A thite thokit intin uh, a thilote le thi theilo ding ah kaithaw um in nat thuk thei dingin gawt ah um ding ahiu ahi. Hi kha chun nang leh kei vangam chia dingte haw, lungmuang hitin, kithamuan hitin, theitawp sua in pan la in Pathian na sêm hitiu. Thu i gente chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, chan chun hung gen ing ke, kipak e.